Oke, Samsung Galaxy M10 bakal dipastikan masuk ke Indonesia. Tapi, kapan Samsung Galaxy M10 bakal dijual di Indonesia? Dan berapa harga yang dipatok? Check this out. Setelah Samsung Galaxy M20 yang masuk ke Indonesia pada 14 Februari lalu, kini giliran Samsung Galaxy M10 yang juga diboyong ke Indonesia. Mungkin gara-gara Realme 3 dan Redmi 7 bakal masuk ke Indonesia kali ya, makanya Samsung juga memboyong Samsung Galaxy M10-nya ke Indonesia. Soalnya kabar ini dadakan gitu, nggak ada angin, nggak ada hujan, tiba-tiba Samsung Indonesia angkat bicara mengenai kehadiran Samsung Galaxy M10-nya ke Indonesia. Di samping itu, Samsung Galaxy M10 diotaki dengan chipset Exynos 7870 octa-core, layar PLS TFT 6,2 inch, RAM 2GB, internal 16GB, kamera belakang 13 megapiksel plus 5 megapiksel ultrawide, kamera depan 5 megapiksel, baterai 3400 mAh, dan sistem operasi Android Oreo yang dibalut dengan Samsung Experience 9.5. Semoga Samsung Galaxy M10 yang masuk ke Indonesia ini tidak memiliki major komplain yang cukup banyak seperti kakaknya Samsung Galaxy M20. Bagi kalian yang belum tahu apa itu major komplain, silakan tonton video ini. Tapi nontonnya nanti ya, setelah selesai nonton video ini. Pihak Samsung Indonesia belum mengkonfirmasi varian apa yang akan masuk ke Indonesia nantinya. Tapi kalau menurut kami, varian yang akan masuk ke Indonesia adalah varian dengan RAM 2GB dan memori internal 16GB. Semoga varian 3/32GB juga masuk ke Indonesia. Pihak Samsung Indonesia juga mengkonfirmasi bahwa Samsung Galaxy M10 akan mulai dijual perdana melalui Lazada, JD.ID, Blibli, dan Erafone pada periode 27 sampai 31 Maret 2019. Ini nggak tahu ya apa sistem penjualannya itu flash sale atau pre-order. Yang jelas, Samsung Galaxy M10 yang masuk ke Indonesia akan dibanderol seharga 1,7 juta rupiah. Untuk informasi selanjutnya, mengenai kehadiran Samsung Galaxy M10 ke Indonesia, akan kami update di kolom deskripsi. Jadi bagi kalian yang belum subscribe, langsung aja di-subscribe ya. Karena di channel ini kita akan selalu update mengenai info gadget-gadget terbaru. Jadi bagi kalian yang juga memiliki ketertarikan pada dunia gadget, langsung aja subscribe. Dan terakhir, jangan lupa untuk like dan bagikan video ini ke teman-temanmu, serta berikan komentar, kritik, dan saran, karena kami pasti akan baca satu persatu.